Mwiriwe neza, nitwa Ntawusigaye Emmanuel, nkaba nsanzwe mvuka muri province ya Buhumuza, muri komine Ruyigi, zone Mubira, umutumba wa Gitwa. Nkaba nsanzwe mfise umugambi wo kworora inkoko. Nkuko mubibona, nsanzwe noroye udukoko dukeyi tugera kuri 15. Rero nkuko mwabidusavye, mu mugambi wanje wo kworora inkoko, mu gihe mwosahiriza mukampa ubwo buryo bugera ku muriyoni, nipfuza yuko noca norora inkoko zigera ku 20 z'inyama. Inkoko 20 z'inyama, nguze imiswi imaze ukwezi, kuko ari mikeyi ntivyokunda mu gihe ntoba mfise urucanco, bisaba ndazigure zimaze ukwezi, nzozigura 500,000. Ndazivanye aho ndaziguze gushika aho mba vyotwara 40,000, hama kuzigaburira mu kiringo c'amezi 2 vyotwara, zoba ziriye ibiro 94, bitwara 329,000, kubera ko ikiro kimwe kigurwa 3,500. Hanyuma ico zonyweramwo amazi n'ivyo zoriramwo bitwara 60,000. Yose hamwe ndayateranije aca angana n'929,000, haca hasigara 71,000. Ayo nayo niyo nokwifashisha mu kuzivuza, ndetse no mu tundi twankenerwa twokenerwa kugira ngo bigende neza. Rero nkuko mubibona, mwoba mumfashije cane, kubera ko nsanzwe noroye inkoko nkuko mubibona ngaha mu kavideo, vyongirira akamaro kaniniya cane, kubera ko murabizi yuko urwaruka tugenda duhura n'ibibazo bitandukanye, ariko mu gihe turose abadushigikira mu migambi bica bigenda neza cane, kuko muri kazoza nanje hogera igihe nkaha akazi urundi rwaruka, kubera ko nanje noba niyungunganije, kuko muri ico kiringo c'amezi 2 noba ndazitunze, inkoko imwe noyigurisha nk'60,000. Urumva tugwijije, dufate ko hoba hapfuyemwo zibiri ku 60,000, ni kuvuga ngo inkoko 18, ni kuvuga noba ndose amahera atari makeyi. Ni kuvuga akanyungu koba kagiye kariyongera uko imisi yogenda irahera, niko inyungu yogenda iriyongera. Nshizeko n'aka gatahe k'ibanze kiwanje nsanzwe mfise, vyoca bituma nk'inyuma y'umwaka noba namaze gutera imbere, ndetse bigatuma n'urundi rwaruka rushobora kuronkeraho akazi, hanyuma nkashobora gutera imbere, nkateza imbere n'abandi, ndetse n'ikibano kigashobora kuhungukira. Mbaye ndashima bimwe bivuye ku mutima kungene mugiye gufata mu ntoki umugambi wanje, ndetse mugashobora kunshigikira. Murakoze cane.